Salbrumno lukurongni chubachuni sakao yak pholokjak 26 Srambari constituency Tipra mothani adongrok obai khlaino lukurongni jingjal bilmani sakao salbrumno basabui tongo laithangnoi salkisa sakang Indrajit Deborma o naitok sungsano yakarei thangmani nok nukhung chugyangei maiklai panda khlaimanya wana pojati tongma jorabo bini samo basaika champahawa Tipra motha arabo manjaka khwai political district working president boromnang Tirithi Deborma block vice president boromnang Subol Singh Deborma TWF Block President Juk Borongmang Juk Juhina Deborma Block Secretary Borongmang Juk Nirula Deborma Tei YTA Block President Borongmang Sapi Deborma no khobui kubni juda juda adonrokbo manjaka Borongni salbrumno o chubamung samung kahamno nugui amchani lukurok belaino khapurjak baikha oba hinino salai tonglaika sinai nungnai lukurok nainedi sini notice tv mangpliwa Pula hambai sini media person no song hanya hai tini kasar dino apa pajak ni loro sini ditanggalai ale cakra Indo Deborma bini pajak ni pando song subasu kaya pajak thai kia bo 26 Assam bari constituency bisingo khobjak is ambassador apa purpose ambassador bisini 1 number ward melka bari kami hinja bo o jaga je jeng tini thithangjak chakra Indo Deborma no bono jeng chuasu khainai phaijak jeng phaiman kya ba no jeng agido go bo jokonte jeng Tipra motha NGO hoite chini bubagra jengri mano lo je kaisa bai kaisa subasu khaina chuno je phuruma hoite no taw sujura jeng bubagra na nahabung bai no Tipra motha naharmung tei bubagra naharmung naisigino जों दाबो सिनि बररक मासेया मानंया एबा छाक छरिया एबा चुगिया थैथांगा अब हायरबो जनो सुबादि खायमन दागिमान दंगा बिसिनो सिनि बुबागाना बिसितै जों दिनैबो अ सालबो जों दिनै अ थैथांगा लेट इन्डो देबरमा बना जों सुबा खानाय फायजा अ जागा जों दिनै फायमानजा आंनि जे Kwai Political District Tipra Mothani Working President Tirithi Deborma tei oro phaimanjaka chini 26 Srambari Block Committee ni Vice President chini Borongnang Subol Singh tongo tei tongo YTF Block President 9 Srambari ni Block President chini Borongnang Sapi Deborma tei 9 Srambari Block Committee ni TWF ni President ju chini Borongnang Juhina Deborma tei bin logi tongo TWF no Secretary Borongnang Juk Nurila Deborma tei logi tongo sini West Ambassador bisini Vice Chairman sini Borongnang Manav Deborma tei West Ambassador bisini 1 number ward ni member sini Borongnang Socinondo bo sunga basa mandaka tei tongo sini Champao Regional Committee member sini Borongnang Kisosong tei logi kamu tongo ang jutun bung kuliah sini Borongnang Kisosong song phai jong tini sugyang tuti phono arina mo sunga bisite jong khoksa khoni ke rang thuya sung tini pormo maro simi kisisa boli patheng dora je chuptoi bongkulo ya phana jong saimang kulo gyango thaipona sung je mansa porno kisa phan nangtho ba chuptung ne jong tini suba chukhena ne phaimane ungo asuno hambai